Koj puas yog ib tug uas tam sim no tseem ua hauj lwm paj cas ua tau nyiaj hnub nyiaj hli ntawd yom, es yog koj xav tawm los koj yuav xwm xam dab tsi no na, kuv yuav los noog nej li no na. Ces tam sim no kuv muaj ib thim, kuv xav coj los npeej pas rau cov FC thiab cov phooj ywg sawv daws nyob TikTok no. Ces yog tias koj xav tawm caj koj txoj hauj lwm paj cas ntawd, koj xav los ua ib txoj hauj lwm npam kom nws lus lam rau koj, tsis hais thab ves las thab sij hawm tej no yom, es xav kom muaj sij hawm thiab no ces yog li ntawd los peb xwm xam ua ke yom. Qhov ntawd ces yog BA Trade na. Tam sim no kuv trade nyob rau Hmoob BA Trade, kuv yuav coj nej pais khwv nyiaj nyob rau no thiab coj nej pais trade no tas zoo li cas thiab muaj qhov txiaj npaum li cas, yog nej nyob hab laib mam li los kawm tau na. Ok, ເລີ່ມຕົ້ນໄປເລີຍ. Kuv yuav siv ຕົ້ນທຶນ ces yog 99 dollar uas yog ມູນລະຄ່າ yog ປະມານ li uas yuav luag 1 lab tawm 2 lab ntawd yom. Ok, ces yog li ntawd order kuv yuav ເດີນ 9 ຫຼຽນ na. Ces kuv yuav siv tus indicator ces yog SA5 no yom. Ok, ntej koj pais ເພີ່ມ tau los ces koj mam los ຕັ້ງຄ່າ na. ຕັ້ງ txoj xiav no ua txoj liab los laib yom, ho ຕັ້ງ cov lej no, tus lej no ປົກກະຕິ ces yog lej 9 yom, muab ຕັ້ງ los ua lej 5 na. Ok, ວິທີສັງເກດ na yom, kom nej ສັງເກດ zoo tias nej cwj zoo na. Thaum twg ແທ່ງທຽນ txiav nce yom, ces kom tas nce. Ho thaum twg ແທ່ງທຽນ txiav nqis ib yam li qhov tim no na yom, txiav nqis no ces kom tas ຂາຍ xwb na. Ces koj nco ntsoov ob qho no yom. Ces yog li ntawd ces peb los ວິເຄາະ ເລີຍ. Tam sim no tab laj tab tom txiav nce yom, tab tom txiav nce ces kuv yuav tas hees xwb pais xwb na. Ok, order no yom, order no ຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບສ່ຽງ na, ຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບສ່ຽງ. Order no kuv yuav ຂາຍ ib order yom. ສາເຫດ kuv ຂາຍ no ces nyob rau ຈຸດ no na, nyob rau ຈຸດ no nws yog ຈຸດ ແນວຕ້ານ yom. Nyob rau txoj ເສັ້ນດ້ານ no nws yog ຈຸດ ແນວຕ້ານ ces nws nce tuaj tsoo no ces kuv thiaj li ຂາຍ los xwb yom. Ok, peb saib lawm order no ຂາຍໄປທີ່ 9 USDT yom. Ces yog li ntawd los ລຸ້ນ ua ke. Txhua tsav txhua yam lub qab ntuj no muaj ຄວາມສ່ຽງ na, ລ້ວນແຕ່ tias ການລົງທຶນ tej no. Ok, order no win ແນ່ນອນ, win ແນ່ນອນ. Ok, ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ. Ok, win ເລີຍ na. Ua, kuv xiam pas thu thiab. Ok, kuv kuj win los lawm na. Ces order no kuv rov qab ໄປທີ່ 9 ຫຼຽນ thiab na. ສາເຫດທີ່ vim li cas kuv thiaj ເດີນ nyiaj no, kuv yuav tsum ເດີນ raws li kuv ເປົ້າໝາຍ na yom. Ok, ເປົ້າໝາຍ hnub no ກໍຄືເອົາ 50 dollar na, ເອົາ 50 dollar yom. ມູນລະຄ່າ yog 1 lab tawm. Ok, ຫຼັງຈາກທີ່ tias nws tsis ສາມາດ ທະລຸ ໄດ້. Ok, ຂາຍ ຂາຍ ຂາຍ. Ua, ຂາຍ tsis ທັນ yom. ຫຼັງຈາກທີ່ tias nws nce tuaj txog qhov no yom, nws tsis ສາມາດ ທະລຸ ໄດ້, peb yuav ຄົນຂາຍ tab sis mas ສັນຍານ ib nyuag qeeb zog ces tsis ua li cas, ຂາຍ tsis ທັນ tsis ua li cas yom. Thiab order no yog order thiab tias nws mus txiav kiag ເສັ້ນ SA5 los tias txoj ເສັ້ນ liab ntawd yom. Ces yog order thiab tias ໝັ້ນໃຈ heev tab sis mas ເຂົ້າ order tsis ທັນ tsis ua li cas. ການ trade nyob rau hauv ວົງການ trade no txhob ua siab kub kub na. Ok, tam sim no yom, yog order thiab tias peb ພາດ ໄປ peb tsis ໄດ້ ເຂົ້າ order yom, ces tam sim no peb yuav los ຈັງຫວະ order no na, order no na peb yuav ຕາມ ຂາຍ ໄປ thiab xwb yom. Sij hawm tshuav 10 vib yom. Ok, tab laj tsis muaj dab tsi ຜິດພາດ ces kuv yuav ຂາຍ xwb na yom. ສາເຫດທີ່ kuv ຂາຍ ces ib yam li kuv hais ntawd yom, ແທ່ງທຽນ nws txiav nqis thiab tsis tas li ntawd nyob rau ຈຸດ no na, nyob rau ຈຸດ no na. Order ໝັ້ນໃຈ heev yom, order nyob rau hauv qab no yom, ແທ່ງທຽນ tab tom yuav txiav ເສັ້ນ SA10 nqis na. Ok, order no vib ສຸດທ້າຍ nws nqis ໄປ ແນ່ນອນ li yom. Ok, los ລຸ້ນ ua ke lawm. Vib ສຸດທ້າຍ yuav nqis ໄປ ແນ່ນອນ 100%. Ntawm no yog ການ trade. Ok, win los lawm, win los lawm na, win los lawm na. Ces tam sim no yog peb yuav ໄປຕໍ່ na, peb yuav ໄປຈົນກວ່າ ທີ່ tias peb ເສຍ peb mam li ຢຸດ yom. Ok, ໄປ 9 ຫຼຽນ thiab peb muaj ແຜນ ເດີນ nyiaj li cas peb ເດີນ li ntawd na. Ok, order no yom, Nws nqis los txog rau cov no nws tab tom txiav pais na, tab tom txiav txoj xeb hab hauv qab no thiab yom. ຂາຍເລີຍ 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 ຂາຍເລີຍ. Vim li cas ho ຂາຍ yom? Nyob rau cov no na, nyob rau cov no na, saib na, saib na, ne, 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 ne. Nyob rau cov no, xeb hab tab tom txiav nqis hav yom, ces peb ສາມາດ ຕາມ ຂາຍ ໄປ ເລື້ອຍໆ xwb yom. Peb txhob ສາມາດ ກົດຊື້ na thiab tsis tau li ntawd los tab laj nws tsuas nce tuaj txog cov no xwb yom. Ok. Win ແນ່ນອນ order no tsis muaj ບັນຫາ na, tsis muaj ບັນຫາ. Ok, ກຳໄລ los thib ntau kawg nkaus li lawm.